Kuleni ka mina loko na ha ri jaha, buti Jonasi a va tshama layani. Yindlu liya yi akiwe hi vona, va tlhe va teka nsati va ha tshama kaya, va hlayisa vo vatswari va vona na vamakwenu. A ku ri na twanano, norho wa vona ku ri ku pfuxa muti. Va kule hi hlupheko, ana va wu pfuxile, va kuma swihlangi va tshama kaya. A ku ri kahle ngopfu emutini lowuyani. Ngoma ya Sayida va nga chava ku veleka, siku na siku a yi tlanga layani ku tsakisa. Va tshame kurhula na vamakwenu na nsati wa vona. Xihoxo xin'we lexi va nga xi endla, a va lavangi Xitsonga ni xa vona. Rifu ri fika ri teka ri ya veka, u siye vana na wansati wa yena. Ndzhaka ya vusiwana a va sivelanga.